Tabuk chini ancholik dolo je khlai tongnai rok tabuk IPFT hwnthung, IPFT rok bo Tipraland sara chini borok rok thangnani tei thangjaknani lama kwrwi kha hwnwi borok bo Tipraland sano. Tei Greater Tipraland sanai rok bo tabuk Tipra Motha song omo haino sao je chini thangnani lama tei upai kwrwi kha, chwng Greater Tipraland maya chwrai chwng upai kwrwi kha. Borok bo hwno, hwnkha hwnkhe nirokni ta BJP Jonojati Morcha ni hwnkha hwnkhe le nirok borok no to support khaiya, tei Greater Tipraland, Tipraland no support khaiya. Hwnkha hwnkhe nirokni je nuhormung ni naharmung ba nuhormung, chini borok rokno thangnani bagwi kunu lama de tong nirokni naharmung nuhormungo? Okay, si. BJP Tipra Greaterland no support khaiya bo kok ya, Tipraland no support khaiya bo kok ya. BJP ni main uddesyo, BJP ni main lokho khe hai, sikang soyong yakung bai bachai nagradi. Kok khe bo se. Boni bagwino sakha je chini Prime Minister Narendra Modi ji bo sagwi. Chwngno tabok chwng rwngya siya. O bwrwichwk bwra sama hai. Joto rangchak budu rok pho se chaga rwngya hwnkhe bo paigwi se painai. Tak chwng Greater Land chwngno roibo, do Tipraland roigwibo chwng bui bai saijaknai. Tani hwnbole nijeni nijeswo yakung bai bacha maya sak porjonto chwng o jaga thangwi maya. Haini bagwi de BJP ni sus khe hai, tabok chini Prime Minister ni sus khe hai, puila nirok sikha se wng nagradi. Sikkhai sikhito se mangranai. Je sikkhai sikhito wngmani bagwi borok automatically onekta rajyo kotorma kotorma jagao nini Assam ho, Bihar ho, jekhane rajyo kotor kotor sano tini ei je bishes khlai chini Tripura ni jonojati rokno unnoti khaini bagwi, sikkhai sikhito khaini bagwi Eklavya school, central ni, central school ke maya, kintu chini ei je adoniya mukhyamantri chini Biplab Kumar Deb ni netritwe tabuk jora twi chini jonojati area o bo kuno mofosol bo ya, town area bo, bo samung bo school bo achokya, orthat buini dophani bwsarok bo oro lekha ma poriya. Haini bagwi se class 6 theke nini 12 obdi sikkhai sikhito khaini bagwi sapan theke, Colgate theke, dress theke, boi, jotoguli facility thung free rogwi tabok phwrwng tongo. 18ta school o komse kom ekta school o nwng 150 jona khlai bosoro pass khai phaile. Tarpore se sikkhai sikhito. Aphuru se chwng unnoti hwnkhe se hai se Greater Land phainai. Chwng unnoti hwnkhe se hai ne mane ek Tripura, shreshto Tripura phainai. Bo sibla naharmung ba chini BJP ba. Bono si sagwi chini Prime Minister khe sikang bachai nadi, rwng nadi, si nadi. Chwng tabo rwngya, siya, joto kisu khaijak di, joto kisu facility rwjak di. Rwngya singya khe bohai komor thangphi. Bo se main kok khe. Hwnkhe ta BJP ni je naharmung, abono jonojati rokni bo obono naharmung. Jonojati ni naharmung mane orthat BJP ni lokho ek Tripura, shreshto Tripura khaini lokho no jati, jonojati jotono develop ni bisingtwi tabok pichiye pora, mane chwng uklok go tabok chini bishes khlai chini bukung bara. Chwng tei rok kaham tei durgom elaka to tei tong. Botirokno unnoti khaini bagwi no tabok chini ei je kendro montri phaiwi tini o kila o declare oi klango Tipra Motha hok na keno ADC o, ha, je kono party jodi si BJP government dokhol khaila hwnkhe to ADC o bo BJP, rajyo bo BJP, central o bo BJP, hwnkhe to automatically tabok ei je ang samani 1.5 koti khlai package jeta agi mai tongmani, tei si bari rwi tei chwng develop khai mankha ma. Tabok to kothai kothai rajyo sorkar o khe bole BJP, ADC o khe bole no Tipra Motha. Hwnkhe to oro ba difference nukjak tongnai bwle, hwnkhe kajei kisa to bonchito khaijaknai bwle jaga ba, hwnkhe unnoti ni ba thangmaya khanai, unnoti ba khai wngya khanai ya bwle, botirokno bo chwng ma uansuknai. Bahai khe unnoti khainai, bahai khe develop khainai. Haiba si, agini government kuno jaga o si tak 1300 koti taka si declare oi kwlangla. 1300 koti taka. Ar thangnai o je somoy o mukhyamantri o gas ni, o oxygen ni bepar twi chini CEM Purna Chandra Jamatia bo sankha 28 koti. Kintu chini mukhyamantri Biplab Kumar 30 koti rwgo. Hwnkhe borokni sus, mane bwkha poriskar, sobani agi to CPM tongphuru to, ha, 25 koti sana khe 13 koti si rwjago hisabo. Hwnkhe tabukle nwng 28 koti sama si 13 koti si rwjago, hwnkhe kaha soba haya soba ba poriskar na bwle.